Salut les loustics, c'est Vanaxul et bienvenue dans Un passionné de musique découvre, la série vidéo dans laquelle j'essaie de découvrir des nouveaux artistes que je ne connais pas ou des nouveaux morceaux d'artistes que je connais déjà. Je prends également en compte les suggestions que vous me donnez en commentaire des vidéos, donc n'hésitez pas à mettre un petit commentaire sur la vidéo, également un petit like et un petit abonnement, ça fait toujours plaisir pour pousser un peu la chaîne. On balaye tous les styles musicaux ici, ça peut aller du jazz en passant par le death metal, le hip hop, ce que vous voulez, je trouve qu'il y a vraiment du bon partout, donc c'est cool de balayer tous les styles musicaux. Aujourd'hui, un artiste qui me tient assez à cœur, c'est un rappeur belge qui s'appelle Scylla et qui vient de teaser un nouveau projet, et notamment cette chanson qui s'appelle Chanson d'amour. Je viens de voir ça qui vient de popper. J'ai dit, il faut absolument que je fasse ça en live et qu'on écoute ça ensemble. Je rappelle encore une fois qu'en général, je ne pose pas pendant les morceaux afin de garder l'intégrité du morceau tel que l'artiste a voulu le faire. Et on essaie d'analyser ça à la fin, même si parfois j'oublie des choses et c'est pas grave. Au moins, vous avez mon ressenti et mon analyse générale du morceau. J'espère que vous allez kiffer. On est parti. C'est Scylla avec Chanson d'amour. Let's go. J'attends du lourd. Il y a une bonne grosse voix ronde, Scylla. Vous allez voir, c'est... La lune est pleine. Il est midi 20. Sa voix, là. Dans les rues des fers, c'est foule de débris du vin. Besoin d'être fou. Pour pas finir dingue, juste un peu plus fou. Je vois les saisons passer. Je me fais discret pour ne pas qu'elle me touche. Je vois des gens cassés. Le bruit que fait leur vieille âme le prouve. Ça fait semblant d'aller. Mais dans leur dos courbé, ils ont tous des flèches enflammées. Dans ces gigantesques cimetières vivants, je sais que trois quarts des gens seront pas pour. Même si je m'adresse qu'à des statues qui parlent, même si des centaines d'entre elles me font la cour. Même si je sais que chaque minute qui passe me rapproche de ce jour où ils s'en prendront à nous. Il même a une si de ses plumes. Même qu'une statue qui parle, j'écris des chansons d'amour. Mais j'écris des chansons d'amour, même si je sais que c'est mort. Même si les tensions s'ajoutent, même si des envies de tuer me dévorent. Et ça plus me prendre et je savoure. Putain, quel décor. J'ai posé au bord d'un lac creusé par un ancien météo. Mais j'écris des chansons d'amour, même si je sais que c'est mort. Même si les tensions s'ajoutent chaque jour, je remonte la haine des autres. Même si ma colombe voit rouge, même si c'est mon dernier vol. J'écris des chansons d'amour, tu me regardes comme si je te jetais des sorts. Chansons d'amour, yeah. La lune est pleine. Petite voix chantée sur le morceau, hein. Très cool, hein. Putain, où sont-elles? C'est fou, tu vois qu'ils me disent viens. Besoin d'être fou pour pas devenir dingue. Qui peut me tenir ce flingue? Chaque nuit je rêve qu'on est en train de valser. Sous pluie de métal en slow motion, je sais au fond de moi que ce rêve est prémonitoire, ici trop veulent regarder s'achever. Dans l'attente de voir ces débris divins se déclarer la guerre. Je m'enferme et j'écris des chansons d'amour. Regarde sur le sol brûler mon ombre. Celle-là je l'ai écrit spécialement pour toi, ouais. Même si j'avoue je me rappelle plus ton nom. Je fais ça pour diluer la folie humaine. En quoi ça te gêne, pourquoi tu t'emportes? Je peux te jurer que toi aussi tu m'aimes. Et que pour le moment tu le sais pas encore. Je fais ça d'un amour radical. De quoi mettre ces pauvres villes en feu. Pendant que ce monde nous déracine l'âme. Sous le regard et les cris d'un soleil silencieux. Parole de débris divin je chante. C'est à ça que servira ma vie. Même si partout autour de nous l'enfer s'installe au paradis. Même si les démons de la guerre me charment. Même si je ne suis qu'un maître d'armes. Très cool. Bonjour de ma paix de sabre. Mais j'écris des chansons d'amour. Même si je sais que c'est mort. Oh là, tu es tellement énervé. Même si des envies de tuer me dévorent. Ça pu me prendre et je savoure. Putain, quel décor. J'ai posé au bord d'un lac creusé par un ancien météo. J'écrirai des chansons d'amour jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien. Même si les tensions s'ajoutent, même si tout brûlé pourrait me faire du bien. Tant qu'il y a du cœur dans ce pas, on sente le peu qu'il reste du mien. Avoir les couilles d'être et plus seulement par être humain. J'ai. Morceau super inspiré, on en discute juste après. Mmh.
Ah ouais, quand même. Non, le Cirque Royal de Bruxelles. Il a mis le feu au Cirque Royal de Bruxelles, les gars. Énorme. Énorme, c'était Scylla avec Chanson d'amour, teasing d'un gros projet. Et vous voyez là le 7, 9, 12, en fait, c'est, si tu prends les lettres de l'alphabet, ça fait G-I-L, et c'est Gilles, c'est son prénom. Donc il y a plein de références sympas comme ça. Un morceau très sympa, tease, qui tease un nouveau projet. Comme il dit ici, ça tease. Le projet s'appelle Rebirth, Opération Rebirth. Donc voilà, vachement super cool. Et donc c'était tourné au Cirque Royal de Bruxelles, donc le clip magnifique forcément dans un environnement somptueux, très propre en termes de clip. Tout d'abord l'instru je la trouve hyper inspirée avec un petit truc un peu électro, on va dire new vibe au début, très sympa. Étrangement il est pas toujours fervent, des petites voix chantées, les choses comme ça. Et là il nous sort un petit refrain à la voix chantée, très propre. Il sait se mettre, on va dire, dans le rap moderne, tout en gardant sa plume. Et clairement, il est au top du game, en tout cas du rap francophone, je vais dire. Pour moi, c'est un des meilleurs rappeurs belges, et c'est peut-être il est dans le top 10 du rap francophone. C'est vraiment, il est en haut vraiment du panier depuis quelques temps. J'aime vraiment bien tout ce qu'il a fait. Notamment aussi, si vous ne connaissez pas, il a fait des albums avec piano-voix, avec Sofiane Pamart, qui est un pianiste, et c'est assez génial ce qu'il a fait. D'ailleurs, je devais aller voir Scylla en concert... l'année dernière, mais fuck le Covid, hein, il m'a mis dans le mal et j'ai pas pu aller le voir. Mais bon, ce n'est que partie remise, j'espère que je pourrai le revoir un de ces quatre. J'espère que vous avez kiffé ce genre de morceau, je trouve que vraiment, ça met en avant son univers, un personnage un peu mystérieux, il a quand même cette voix ronde, typique et caractéristique du gars, très fort. Et puis cette plume, quoi, c'est vraiment, il a une plume, une façon d'écrire des rimes, c'est fluide, ça s'envoie, ça s'enchaîne, c'est de la musique, en fait sa voix c'est du velours, tu vois, il te met en musique ça, et il t'envoie une instru bien lourde, mais en même temps avec un petit côté chill et des petites nappes de clavier derrière qui te laissent un peu de portée en fait. Moi j'ai vraiment kiffé, j'attends vraiment ce qui va sortir de son album, et en tout cas on jettera une œil dessus s'il sort d'autres trucs et on fera ça ensemble en live. J'ai vachement kiffé, et si t'as kiffé n'hésite pas également à le dire en commentaire, à laisser un petit commentaire, et je stream également sur Twitch, @vanaxul, et je vous fais des gros bisous, je vous dis à la prochaine. Allez, des bisous!